kolejnej lekcji embossingu. Dzisiaj znowu zaczniemy od naszego paska. Wykonajmy teraz jeszcze jedną warstwę embossingu, znowu z nieco mniejszymi kulkami. Tym razem embossing robimy tylko na połowie poprzedniej warstwy. Także możemy wykonać embossing od razu w obu rzędach. Dobieramy odpowiedniej wielkości narzędzia do poszczególnych elementów. Ostatnie elementy możemy zrobić takimi samymi kulkami jak poprzednio, czyli najmniejszymi. Jeszcze zróbmy dodatkową warstwę na drugim rzędzie za pomocą największej kulki. To spowoduje, że nasz embossing będzie bardziej gładki. Możemy teraz zobaczyć różnicę pomiędzy obydwoma rzędami i pomiędzy poszczególnymi elementami. Dokładnie widać już gradację koloru na poszczególnych warstwach. Widzimy też, które elementy są gładsze, a które prążkowane. Zostawmy sobie ten pasek. To będzie nasz wzornik. Będzie on nam służył do porównania, kiedy będziemy robić embossing na różnych pracach. A dzisiaj poćwiczymy embossing różnej wielkości kropek. Na naszej kalce treningowej mamy wzorek z różnej wielkości kropkami. Więc teraz zrobimy tutaj embossing. Musimy dobrać odpowiedniej wielkości narzędzie i najpierw robimy ciasną linię w jednym kierunku, a potem prostopadle do nich. Na końcu możemy zataczać kółeczka. I tak wszystkie kropki po kolei. Przy takich większych kropkach też musimy budować warstwy. Za pierwszym razem nie uzyskamy odpowiedniego efektu. Ja mam tutaj już wytłoczone kropki z jedną, a także z dwiema warstwami zrobione wcześniej. Niestety przez przypadek skasowałam ten fragment nagrania, gdy robiłam te kropki. Ale to nic nie szkodzi, bo teraz mogę pokazać Wam efekt od razu. Więc na tych kropkach zrobię drugą warstwę embossingu. Najpierw linię w jednym kierunku, a potem prostopadle do nich. I na końcu robię kółka. I mamy drugą warstwę embossingu. A tutaj mam już dwie warstwy zrobione wcześniej, więc teraz zrobię trzecią. Teraz już chcę uzyskać biel na kropkach.
Mniejszą kulką korygujemy jeszcze kształt kropek. A większą wygładzamy powierzchnię. I trzecia warstwa już gotowa. Pierwsza, druga, trzecia. Czasem trzeba zrobić więcej warstw, ale to już zależy od wzoru. We wzorach często pojawiają się jednak różne małe kropki. Teraz więc poćwiczymy embossing mniejszych kropek. Jeżeli mamy jakieś płytki multigrid, to możemy robić kropki przy pomocy płytek. Ale jeżeli nie mamy żadnej płytki, to kropki musimy robić tylko za pomocą naszych narzędzi. Wiele osób ma problem z robieniem kropek, bo zostaje im na środku ciemny punkt, który bardzo trudno usunąć. Robią kropki w ten sposób, a to nie jest dobra metoda. Tu właśnie możemy zobaczyć te ciemne punkty. Różnej wielkości kropki musimy robić przy pomocy różnej wielkości narzędzi kulkowych. Zawsze bierzemy trochę większą kulkę niż potrzebujemy kropkę. I robimy to w ten sposób. Musimy naciskać dość mocno, ale tak, żeby nie przebić kalki, więc trzeba to trochę poćwiczyć. Większymi kulkami robimy większe kropki. A mniejszymi małe. Nie robimy w ten sposób kropek przy pomocy najmniejszych kulek, bo tu tylko przebijemy kalkę. Przy najmniejszych kulkach możemy to robić w taki sposób, zataczając kółeczka. Ale tylko kiedy chcemy uzyskać bardzo małe kropki. W ten sposób można też robić trochę większe kropki, ale już większymi kulkami. Musimy też bardzo uważać, jeżeli mamy miękką matę. Tutaj też łatwo przedziurawić kalkę nawet większą kulką. Więc też możemy robić kropeczki w ten sposób, nie przyciskając narzędzi.
Pamiętajmy, im większa kropka, tym większe narzędzie. Mniejszymi kulkami robimy tylko małe kropki. Jeżeli będziemy robić małymi kulkami większe kropki, zawsze otrzymamy taki efekt. Więc ćwiczmy robienie kropek, żeby tworzyć ładne elementy dekoracyjne na kartkach.